Više ne najavljujemo da dolazi sa Kube jer je sada naš. Cezar Garcia. Dobro večer, dragi ljudi! Dobro večer, poštovanje! Dobro večer! Nossa, ha sido se mi mata. Ai, se ci prego, ai, se ci prego. Delícia, delícia, ha sido se mi mata. Ai, se ci prego, ai, se ci prego. Bravo! Hvala, kapitane! Hvala, Nena, Čimka! Bravo! Šajkača je tu. Čekaj, samo da malo popravimo. Tako. Cezare, fantastično izgledaš. Bravo, čumadija, kako... Pa da. Bravo. Odlično izgledaš. Mogu. Pripremi se ti za svoj zadatak. Cezar će otpevati našu poznatu pesmu. Ko je prepozna prvi se javi da tačan, kompletan odgovor osvaja 4 poena u ovoj specijalnoj muzičkoj rundi. Izvoli, Cezare. O, fantastičan izbor večeras. Opa. Čola. Čola. Kaj riješu, Karije? Noć na Srbijom. Čujemo, okej. Noć je vrela nad Srbijom. E, pa nije tačno. Kako? Nije tačno. Dobro, ti pusti Vedra i vrela. Pusti ga. Noć Pusti je ga. vedra nad Srbijom. Da. Pa pokušala sam plesom da vam pomognem, ali nije Kaj da mi vidim, pošlo da za vidim. rukom. Da vidim. Ne, kad počnu da sviraju onda. Bravo, Cezare, poetica, Bravo. okej tim, bravo. Tačan odgovor.